Шырайманның азық сөт алдығы школы иркін жылды модельні качеліне тұрғызылғын сұқтанды, бүлгі соқтырына епті топыр парер. Анзына керечіп болша, тасқар 30 градус соқта тұрзы, кластырдағы үгірінжілердің суылызы. Одынжың на тирігілер тұрғызылғының ар, школыда санитарны сенже көрілген 19-20 градус жылығы тұрча. Тасқар соқта болза, біздің үгірінжілері біз школа келшелер. Игриди без тохтот пинча без идёк игринес плаща. Постало кластарга отис градус хочется, а пис и тоус кластарга отис пис градус сох полза тасхар. Ще пистин прайземанда гринжелер без. Азак сюат алдага бабаджелер на хай преза ол законан тузолунчалар. Чанзы кичи кластаргалы келче. Ортымық паза улы кластарда үгіредігі пірге сынықтығылар керілгенін үгіренжелер оғанандырғылы тұтыншалар. Аныңарда школадағы елік жепаладың көбізі соқтардың чочынменже. Олық түсті аймықты соқ ағырғылары тарып шытқын сықтанды. Шырадағы ортымық школының күніже колғын сады чабыт барған. Селиней алды үгіренжелерінің чарымылы школы жүрче. Өрініске азық сөт алдығы школы ол қорғы сағым четкелік.